no so yetimi de bramo Denyaase hemaa etu na de so e wo Manhyia na ne nkomode memu ye du ne se ye ba ko hede na Mampong hene kan na no se Bonsu Offinso hene kan de na dwam na kenten Goaso manhene wakadi na no tumu ana. You see one thing beautiful about this particular audio aye kwakoti nsemesi wo Manhyia no ano eye said de Nananom si kire wo madwe Nananom bi wo okra de na o mahiti aburo so ai ebi wo asi do mu si checho mu si do mu si tutuma aye Denyaase hema na no odin nti ba sa de ana na ba fo kantankrachi wati mu nti echi break say de wo si hiti na Denyaase hema no ano edin dodo. And all these things are educations for those are omumbonwura Manhyia da himfie se ni esi dias especially Manhyia say the Manhyia esi dias me ne ba kotie ensem baby ho a very funny said Nananom bu ha no mo si adwa you know ma taking 70% e be borem na akwa kotie ni na say be 72 ma de bia no I phone no so betimi aka to say the video about no abo hombo de so no sabe bo adoma no so chisu all no a ebe yi ni tie pie na nam so the video ni tu ma phone no enso ebetimi aka cho aha yesua de aha ye boy Nananom abakwasem ho ban aha enye didi atem so in the comment section me share say emma edidi atem enso emma wo kasem for chame we dey Asantehene ya den tankase prade wa pre anye yie Woman no mo Denyaase se ye no tra enye yie na kumase nifa wadama ye betima ka bia ma wo nti ye beka se tankrese de koprade na bono nti ye no suma enye yie I don't think Otumfuo achame ana Denyaase hemaa de ka menua ba no nkomo ekoba nyina oni medi nkobo enso ebi efa ye no ye de nya bia nke beka bia ma na emum ni ampanimfo yi eken yesre ni rad ma akra na okwa ma me obebre to da roma obepray ena ne nsanka ti yesre bi ma na nyeyi Adankrenya Otumfuo achiame kakra dankreja nso beka bibi ma na me de ema miwura na metre kakra se otimi ya de nyina adesrede na mesre se bibi ma nka mo de ama maame isrei ka onwene no ho kakra that's boy ne that's boy na chame so say dim no be na make man Otumfuo daruma onyo no Offinso aboa na nse wadaje a wonse ne bon nka ahyase no na dwato ayi baaye ya anti committee a nanka ye ka bi aboa na enso so ode ntankase prade na wonsanka wo hwere eno nti the Offinso ye kan se ye ka dibim no bia enye ye ye wura dibim na emom wahima no de ye ntimi enka bi mu ano wa ka bi bo ano a wane ne nkonwa sofo no ye ntem enwo da ukuro no so asomdwe ma ho Daasebre Ola shopping na dance ni asam no ha Denyaase ye miano minuanom fra dance ne bae asem we die fitianse no kra na ka bia be dwanto ame a ke hwe ka ho ye ante ho bibia na ahimfie ye nyina ye ba ye sua de ye nim ne se ahimfie asem e di dwanto na eka asem no hwe na babo wa na di dwanto afam ne mo ani mu na won hwe ntwe asem no amemko ye akwaduri na ya baidi nam se di tamkese na kan tamkese na wo di boss no de Nananom a wo kwano wo masom no wo mu kura de wo komu kura ka bi ma wa na ke wo metumi ni wa adwo et se wo adwuma na ye pese ye yiwadi ye ma notice wo ma notice a obese ho enti no mani mu no ano no wa mani pakro ndiko enti sa na hensem so eye management
nti no mesre nyame ofase no kabi mawa enyeye na Mampong ebisi ahene Irakasa wo ho Irakasa mesre o manu ntumi wura watena so mfi adu nsia ni numuni onfa sebe ku ni ti nche no that's na konya so mejense te se sum dade no saa Kumasi Benkum Otumfuo chami Nananom Benkum for so head ya kakra bekani dabi Nana Denyaase hemaa asemui enimu haya nantankasie ye de Bonsu wo kakra no ano funfun wo kakra wo gina wa wo body language kra kire se sabi ade no onka oh na wo betwen akoye we ase ye wurada agye ye yi committee na ya fa ne ye se na na wo sa be ginaze aka se ye nka bi mam ntankase dia wo koka de prade dia obi anka bi ma wo ha wo ade na wo se aka bi ma wo wo tena so 40 years kura na enya wo dia ya ma wo kose kotena konwa no so kɔwe so abewia ho nwoma nyinara bɔne abatim ade na wo se ma akɔ nananom mo ya fa kwa wudiem se wo nanka wo ya de hye wa konwa ho bi ho na obi te so ana wo pese wo ba bibia wo so hwɛ se me ne edidi mi anka be me de ni brisampa mame benkum de aka bi manwa enye ye e wo se wo kɔ na obi o ye bibia so dusua bibi se yes obi ya bɔne a wa fom na ya fa ncha ne wa fom no wo ye late ne achu de duade a wa fom ne aka bi ama na akɔ tankasia de kopra de ne bɔ dia to ho ase na kɔ why so we the 100 years kopra de anke be kasa aka 3 years but we there we yes are we there kɔtena fi Nananom benkum ye nka bi ma no wo tina bi no obi je ba bi a o kasa se nete wa da o mebru Chidom tu ba chi ame na chidom so asem no yadwene ho a awre ho kakra kire se Denyaase ba pani watena konwa so ache ena atutu bebre so ba ebra asem ne ba ye ena wanti yewura so ame ate ase se ntamkese de emu oduye ema enche bia Otumfuo yewura frɛ amakom ena ohenese ema ye nyina ate ase se ntamkese de prade na opre na se wanya de wo pe no ebo nza wo hwe ni pefe di anka dibinki so mu anka enye na ne mpanimfo kro no mbakwa akosom kra so se yentimi na ye manokwa se won kwa na hwan no ne kwa akosom ntinka chidom de nke kase ye ke bia mana anka enye na ni nyina so ne se yewura ne ntam no wono so beti mai hu bibia wonyema Denyaase ya shame yati haya na sabi kadiga ga se ntankase ubaka ana de boso na fo awa fawo de na mo kai da ntankase so na bia ya hene de dibi ya mo kai e do bia ba ka bio ba fo che wadwene wa wono won ba sai nya adwuna de wo so wadwene ne ya adwe nti wadwene wo sai o himai obako oko tete if you know some pedo watch what pay for ka se pena koru na pedo bro jal kwa manako Daasebre hey na go so mahene Melo chami kakra Goaso so mekani senka entam amemua enka mesre bia man ne ntam na da fom no isuro ntam so aka ntam ha na akodi asem no odi fo na Goaso mahena sa begina ha sere se ensam fama dabi yura isrewa we de intumi nka mi mu an Daasebre bafo kantakrachi bafo kasa odaroma nanom jasefo afane afa ye kabi manu a enye ye sebi o ma no mo pre ye no mo so kan tam no ye rua nananom a o mo agina mu a wani da so se ye kan wie ni enya de a de ye pensa beka e beduru ha ye se de bi watena so ache nano memfu ye rempe so no so atwa mu fi aduonum
And so now I'm sorry you and time the 3 oko tonight my way there yakra kafra tonight my way there yakra kafra was oko Wasua no ma bebre megidi we say de bensia tenase ene no 214 na wo mo ka ana wo di asem tinye se Asantehene tenase and you are making final judgment, final verdict say wo mu obi ana deb Asantehene bu obi a Nananom nyina kasa ye hwe dodo no de wo kono ansa na Asantehene no masem enso etimi akosa na bibia enso etimi kama we ma mensia setena ye fe we ema Nananom nso any kamensia so ehunu se ne obia na adwenkyere very valued and also very respected. Ema ye hu odo enso sua odo enso ewo menhia. Yeah, me kwana me cow say before ansa na me re be fina me cow say ukopie mu ewo the Ga traditional area so the president and the wife the first lady so wetimi akọ renovate the Ga traditional area do eja wo mo building wa akọ renovate the kama enso ama wo mo asese ene the photos that we have the night view of the Ga traditional council no warm and so building and also make our say mu St. Louis so this is the project Asantehene through the Otumfuo education fund as more structure now very beautiful modernized half structure Otumfuo ABC ama St. Louis senior high school and also the final update as so and it's mu Asantehene Otumfuo AC this project and then maybe mom update on it. Yes, this project any true that cancer so you bet me so na enkum nipa do de be so ano na bia so it me come and be catch them say project ne worth $10 million ebusia sa structure na isi wono we just phase 1 oh an sa just phase 1 oh and $10 million no enya sem ketwa ebusia hwe project no say ne city almost like a city on its own. And so one phase and $10 million. We in Asantehene ebabe and so ama Ghana and Asante man and okoyenom ewo ejeso inti ejeso way ye Ghana way ye Otumfuo badwuma and so Emma Ghana. Nobody in crowd yakini do not forget to share this video. See the bia onu ebi nso sa ebetumi akabie no all the updates ekoso ewo ahinsemu ewo ha the headquarters no abo homo the I click so fast na share ma onu ebi enso ensanke me nobody in crowd say share na next video mu yakini makramo K1 oh boy Juma we did the Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic. Say you see commentary news in the bar say you see commentary for we so good keep on going and the star also the ebema other tribe aflow unyi sorted India temni that's how becano it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and maybe I also strength free a bit. It's all good. Oh yeah, dear. K1 will try pa.